Oriaha TV West Nubuhoro nakushemerwa mnonga ha program reba hindijire esabite yahwire tukazomura kacu rukushango murakaterera rukushango mu district ya Rubirizi twatayaya omuka owabo omba PRO principal PRO wa Chambogo University omwami twino mujuni Robin so akatugambira ibigambo birungi konkabo bwire twahindera mwene rizoba ahitwa akomere niho turatandikira ndi bet ko mujuni nakushemerwa umukazi wanje twarundane sente naza kushomera Kampala masters mu weekend so nkanshoma nkora wa katano mu mwazi yo nzo mbasi nshomora wa mukaga na Sunday nzo mbasi abaha murumo bakaba bare twakora twaheza ku muri wa katano mande bareba nagaruka nakora batakumenya weekend ho yes weekend nkanta bakabare nasho nkatambura mbasa ababasa bargaho bamanya finally nakora masters ko naize kubona masters hati naza harevendije murumogwe nagucira ibiti nkaganisha mesa no mu university ko naize kubona masters banyongera aka center nkanyongeraho so nabona muri mu Kampala nazo mu Uganda AIDS Commission naba head communication and advocacy nakwa na Uganda AIDS Commission twarwansa sirimu ya yanga mucha muri yangu hateri yo mbakazi message tujito mbakazi kandi nye ndabende message tutagetinga abakazi mucha muri yangu hateri nabashije abashije ansirimu zikaneteganza nantikandugeyo narugayo wajihunga nkajihunga kayate no rwanjo wazaye nagaruka mu university Chambogo University ba advertising mu gwa senior public relations office so na crossing anaza Chambogo konkanabwe hakaro other factors Uganda AIDS Commission bakambenda kujimaginga na Ministry of Health kandi no musharo gunabe nintunga Chambogo gwa doubling gunabe nintunga hariya so na crossing naza Chambogo hati niyondi nkazo yaza senior public relations officer nkatende principal wa maremi yakengayati na myaka mshanju kutanguye tinkumanya nkaze yuko kubanza 2017 na hati niyo nchiri so mwaka gwa mshanju nibyebyo urugendo rwa rutanguhi kandi rwaba rwine challenges konka rwine nane ebyentungu yes mbweno muryebyo bwanyuma yo kureka obworo bwanyuma ya turning point kuzamu nigo katanu kafutunga kasente oyekorire cyunko umuntu well kuna hereze kubona umurumo the biggest pain kwa uri kuhindura haka owasho owase owanyu ako nkani ni manyebiriyo yes ntakubikunda ndikwenda ngo berugeyo so aruha abana abamwe bakabansigire abena bintu cyangwa bashwirwe abamwe bashwire mwe nawe basigarayo hata natanka kushashura fees kushashura fees abana bakari mu primary nabashashura babiri ba they are now graduates kuna heza na jantika okwe tukantura somewhere okwo mu bunyaruguru hata bunyaruguru okwe tukantura umuruhanga kubaboza kuzayo urugahiguru shagam kandi hatariho ruguto buryo buhanda bukora barabamo negari okota kwasa kujivugaho uko wahikarusozi uko gitahibega ushuma nayo ukibano utemba ugira shayibega yes ugira shayibega utemba kashozi ukika hamutwe ubona kugishitamaho okota kwasa kutayo motoka nateka hikayoga mbona harukubi kandi ujike no hanantuka ahiguru turya hansi hariho mugera n'uguboroga 24/7 December to January na nikibara hari yenkobe nizirye nkoko nizirye emitumba nizirye misiri tukatutura ntuboroga n'enkobe zikurye misiri kuzirukaho tukatwina amacumu munju kuko taranga hankobe mbwene tana hakunda mbwene tato byabari yo mburuzi akayizire kunu katera bamutom kansaye bakweta mbuga irya busera hariya kuyagire yagura arumwanya bagweto mu rukoma hiba kuhinga pamba yagura yo heka yatanka kuhinga mpamba mbwenu ati twahakunda mukuru wanje yija yamukuratayo yazanka kuhinga pambejo yagura kaporoti mbwenu kuyagura kaporota aho
abana bazo abamwe bari omusiniya n'abatuye bari bashoma abandi bashwirwe mama yasigara yo wenka nayenda ngo umwombekere aha kwa mukuru akaprota kumukuru wanje yabayine yicereza narunda sente ndibwera nyanjaho ntandikire gukora ubusente bukubanza nkabanza nagura hwente niyo mbuzi cyagwanje gukubanza kagura mwenti ibiri wow daisi seketi ne sente nkatanduka kwa munana bakatushashura mu 12 mwenu zakanyakanya umushara gwanje gukubanza kiri mtwaro 45 first salary mtwana ne 5 kanyine sente yes yeah. So nayombeka ha kwa mukuru wanje naritaho mama na tata yaguma nayijaho mwenu kuna bendiaho aharubajwaho akaharuho proto muntu atakujiguza twamushaka tona shito jutata pana ntundi kwenda kuombeka naho ntira amasuku mukayija yagire enshonga yaenda kujiguza najigura hati nanye nayombeka ho enju yanje okay ndukuza kushora mukazi wanje nkatine enju tukashira mu nju ya mukuru wanje then kutwija mu Christmas twarara mu kicenge cya mukuru wanje hati nayombeka hakaju kanje arabajwaho konkani jana kuna yombekiye mama nataka shenge kanje mwene umwe nabene indara umukazi wanje wana itkuyabe atone umutara mwenjoka utapana ntiterum kuna heze namya ntirenjoka yaboroga yatina ngara mwenjoka ntimwene kenjoka muje nenero ndamu njoka nebo yaboroga mbwene konka nayo nageza kubonezeka okay kugira ngo abantu babona hibatura babone okuba barebukeje mbwene hati nyenzire ngo twabura yakireka cye muno konka omuntu uri kureba wakabasata kubikira nyensiya iwaho utandikire college imyaka yo notwire no saving uta mu bintu biri kushaki chap rero tugire kutwahendera ntwire ni sente nyoti yo kusavinga ngumbike piha tinku kikora ni nkorese sente mbwene nyebyo kwanyenda ngore ibintu ngora amataka nyombeke enju mbwene ukombeke enju Kampala nkajombeka ncara na kabari twatanza n'umukazi wanje tubona karoni twagwayo ploti twayombeka yenju ndikuza Kampala enju kaberiyo eso twinenju ntutura Kampala nyine yo itaka nyine yo farm Kampala ahindu kurisa ibindu kurisa nyine yo na plots zo hotine ceroho ibyo nibyo nyine yeah umugenzi wanje ari ha program hawe nshonga y'ubwire to ensi yashanko kuyahinduka mukakeka bitwa nka story nego nzamu hati omukuru twino mujene hari abantu abatwira ha program nabakureba iwe oyino muringo guhakoziremo ibintu byawe kandi hati nore watugambira ibyo ine Kashari Kampala kuno yabunyarugura turi endera terkubi real terkubi Katerera Katerera Nika kashongoro kasusa cyari to Katerera so hati yes abantu abanda batwirimba kureba ha program haza harhona n'abantu abariyo mu mbera nkai wabe urumu konkane benda kugira ngo nyensiya yabona bebe nungi oshanje ne besimisa mwe no muntu akakora ki okubikira nyencha kari omuntu ori ahamurumo akatebekana sata retirement ye ningo kumura mbwenu wagamba retirement hati nyoni yo ndiyo mbongo no rutochoro naguzire nyonke na ngo ndugure kugira ngo wabo retired one or sure kubona byukuri no ja kuteka no byakubyo bitoche byoka kandi uri kumanga uburusandi ibiri no guza sente nyingi zo kugura ibintu konka no bona hakasente mbwenu ahintandikire gukora myaka y'inabando gukora ninda abantu bamani bakuba bina mana bakakora bakagira konka yaheza kumurati tayine hokuza tine cyayine narubumwe amanyirira kashara kwezi hatuguru computer gobakati ubumwe nangwa na SSF bajimuha aho ngo akatatuye nakore ibintu azipata zona nyinjo murundo umwe zwaho murundo azukom kintu zwamu agorasenga no bareba mbagaruka ahamerumo bakushabaka kari abumwe bashabiriza mbwenu nekintu kikuru nkampura abantu baja ngwizo beru wazamurumo bano watandika kwa retirement
ona shiwe torukora urya recent kasente kahora kari urya kari ni ukamanya ngo wabaje bwen kanye wabene zo mu second ntine nkito urya jwara yari nkito nunji ni ukashemeruka ukahurura uryo ukajwara kitenge nkeki mbwene katamukata y'abantu bakakureba exactly so nyoni nteka ngo nabwe tutakagira nyensi kakova ukabura kutura hati utegereze nyensi konka ranga yakamagara nyensi kakushangaho orukubi urya yifuza so nyonja nk'ikirungi kurya tubiri ukabika kamwe ukarya tubiri ukabika kamwe no siro kuwazibika araba kubika sente zikubikwa konka kimwe biri kuyamba hariho nke investments zo kubasa gukora ukataye sente zikuzara amagoba ukazesiza zikazayo naro kagure bintu konkekiza bice bintu wabigwa bitakoreta sente no shanga nyense wabyenda wabiguza kandi ko kukiguza kigarukiraho kandi zubaho so ncenda kutaho ibintu ebikoreta ebyo ni nkabiha bwenu abakuno mu western abakwasa kutunga nkembuzi hati zo norini zara nkente no yihamwente wayimina mate zakanyaho no guzaho no bona fizi utubuzotu kuko mcharo ni ndabantu bine impune zaho zari byana mukaga nabikora ubiguze gumaho nari ibiro nazo zitandika kuzaruguza kwibiri ubaho mbwene ukuteka teke ibintu bikureta kasente nukurwa mbwene kindi kureba kinyetegereze ebirebi okurwana amashija kurenga oina kantu kakurete sente cash flow akasente karukwisha wabo inita kavyaho otindini noruguza naruhaho kandi ukiro kandi rutakiro kandi sente nazo zuho nka akantu kakureta kasente abana bakira bato utagiye musini ukashoma za university gezaho no kutagire mu technical college ozo munywani wawe urukumanya kukombeka utandika uryo muhereza oyege kuombeka wabona yakasente utakari ukacamuka munonga nutunga umushara muhango no urya ho no twarife no shigira ko wasavinga ngatwa turutuche watu wanitwo mwene nikikuru kukora urukumanya ngo hariyo nyensia nikikuru kandi kukira munonga umuntu yanasa kutunga umugisha munonga gukushoma twero mu mashomera abantu bona tokure na waheza kushoma umurimo gutakizire no boyi no kuori obongo mbo bwigukire orokwasa kuje kiwatandikaho kikakora wotashome umuntu ushitandikaho cyanga na wabona sento zitamuzigwamo mwene kubo kutegana no kubona mwene nyoni nishaba abantu nanye ndum tinkaruta yaringe nanye nceryo muhanda ogwe konkana muna kuruta yaringa hati nimboneho kutura ndya iwabo inenja horo kwawe ine cyo kurya no kantarza tujuta two mukamotoka kawe no tubona yebari utujuta ukagutumka moto kukavuka jya yahika hata of course ko kuruta yaringa ibintu binje no bitemaho ureba har survival so hadi no buna kuruta yaringa ni neju yanje tinza kushashara rent ngurendo ryambingamo ibyukurya nimbabona nimbone ibyukurya nimbirya utujuta hata ukundi ruyari mbasa kubona utujuta to kutoka mukamotoka ngazaha kanisa nkashabaho Yesu nkagarukomuka. That's nice. Wagambire ho mucara wawe wamugamba ho kaki konka tutwamanye umukazi wawe noha kandi ukamutungura kawazongoza neti muri cyaro ayibambe mwenu ayinga Yesu mwenu ubona ndi university ndabwine y'umuntu no kabanyine mwana wanje mu secondary tukakora kumwe mwenu kwa ndi umusini ya 6 ndikwenda kuhendera kuzo mu university akari umusini ya 5 na mugamba nti mwenu na agenda naza kuza Kampala kushoma university nti nani nshangu tukumentu yetegerezana rero bwanyima ko ara yatwihiro mu rwo kushoma yicereza twagenderaho mu tutyo konka bwanyima agataho ibintu byananka twakwatagana je nagumira untine muntu naheza university takanga ndiyo musadiya university nabirugaho natanka quarantine murumo umurimo gwanje gukubanza na Bishop Yona Katone. May God bless you Bishop. Nkabangenda nawe everywhere. Every time kuyabaza kugamba anyeta. Agamba abantu atogwa rusingo. Atayine mukazi. N'abakazi bamaza zinyo babebi nabishi. Somehow
kandi yakasigaza kanyintine shonga baba banywanu banje nabo makshare banyoreka bahara nyisiza tumureho tugaruka Koroka yumukahumura tukiri ha program reba hindugire no mjenyi witu emboze necengera kuba nunji onka karaba mbugumire konka nkaban ndikwenda kintu cyango ndikwenda ngira hinatandikira ndikwenda kintu cyango ho beat mbone nguma mu bishop buruku everywhere nabantu bamwe bakambanye tasacha because akaya togu na searching ngusacha ngusacha mbone naguma hadaisi saho naguma ninkora ntine jonga nyowe mbone kunabendyaho umchara wo mureberezi mama Elvida Nshemeyire Katonene akara president wa Mothers Union yagira horchiko rwa Mothers Union bayeta PF PF is partnership awanoga partnership facilitator wa benarebera compassion projects za Western Kore yona na nezimwe ntebe nantungamo bamweta ngwaije agambire abakazi okora abana mbwe na compassion international yo nerebera abana mbweni yabagambe okora abana ubone oyorra abana nyine kuko wabona ukayabagambira kuborra agiye kufayo nkebyo mbweni kuyizire kandi akamurebaga yayemereraho yatandika kwegesa kai nakatenje karunji kakumkwataje omushogo kamkwataje umbiri mbwenu wamureba kaba karunji nyowe kabandi yo ndikutere bishane kabandi information officer wa diocese ndikutere bishane ndikugira mbweni kunashohira abakazi bakaba twene bamanyambanye tasacha bayangu mbweni sacha mukati kandi umukazi twangareba ngo noye kwasacha umukazi omwe kandi mwitashoye nkazi akwa no mutizi yanshoza heri ntazanangwa manyana natambura Lilian Mugasha akari Mothers Union waka ngo yabamwesere namya ntimpe namba Yesu ati nyoti injini ndojine jimbe atapana atubuzogwe nkanyine katebeho franka kana kwa nawe na wakari PF nkawe yajimpa franka mbwenu najibika kukakuri kwa 8 na guma nayo kwahire ku kwezi mwene butavitijana na bishop akaba inesum esimu ikaberho neha UTL nehe mango akane simu ya mango hazero prepaid mbone kebe ine airtime ndingwa itu tukati batine airtime mbone umwe kutabire bishop akiza mu service atuhereza atama simu ngutugambicire mbone natera ahubwo muntu atano bishop ntananga ati bishop atenoash ntininye ndi information officer wa diocese nti natera kusima ntobuje ukagambana nemyeto ntinka kureba nti yebare munongo ko ino butumwa burungi na muhano rugambo ntabantu bakamba cyangwa bishogotine bana otine na mushija we nagamba atabi abana twonka ko heze gamba bashemerwa na muhoro gambo kwenda kutandika kutaho musinji rapport atumukaba simwe ntasimo munonga numuhara wa bishop Bishop Enoka Kayeye wa Kabare namanyi nyebari yebari so no mwana wa bishop n'umuhara wa bishop bamwita Hope Murungi Hope Murungi mbwenu namutera agatoko ntibishikono ndinogaruka yari ntine kinanyenda kujya kugambira atoko ingaruka yo kumitine shonga ninja kutegereza hacwa hakire ngaruka mutera mbwenu zo harimo kandi mukono ngarukire UCU aha university kunabendi aho mukasheshe hariho umuntu wa bentwana Milton ahimsibwe munywano wanje no yabe ari in charge of projects yanjira nare yanyoheza ka message asimu ataza Hope Murungi atogo PF atariyo ati yakumbuza atajya ngukaronda kumureba ati mbwenu yaje ngo murebe gumwazi ati kandi nakira kugenda nchaka so it has to be today nkandi mukono nimuka ebintu nabe kwata kwikire nakome binabe ninkoma nazo mbas poko yanshesha bushenyi shamwenda nagenda nazo mchenje wayetereza naza bushenyi namutegereza mwene kuyahereze namutera natera Milton yanje ati ataza ryayureka atiza yo murebe nazayo namureba
wakana ndeba for the first time nyondi kumureba umuntu rwa kabiri hati umuntu kutaruja ngo tuye nawe mbwe nazayo namushanga hwaho ati tokoze nkine cyo kwenda kungamba yes ha ibambe nawe ndakunda manifesto waji na umujanti mbwenu wajitongoza ninga yaremo nkajitongoza ndi kuko nabe nakugambire nti ubuje kugambaho aha bakazi ntingakunda nti ukagamba ibintu birungi byo korora abana nti you can make a good wife nti mbwenu nyondi wishemwe nti wabuza hindugire nti nyine testimony ndi mbwenu nani nkushaba there and then ngo obe munywani wanje maybe nyensya hanga yakisima tubabana ndayo I imagine okugira abana ukaborora timbwe n'umukama atwase tencho nani nkugambe yes aka shocked because umuntu akana muri umuntu gwo kubanza yagira ati ati yebare ati habwecho ati yebare kugamba hoje kusima ati konka tigino ndijo umuntu so we can be friends kari amukasheshe yatema moto kayagenda namuhereza ka message ntimushi wahikayoje ati nahikaje twaguma tuhereza tu message mnonga mwende kuyaheza yatibituga umuntu no yatandika kubuza abiyaje ngo bancondozeho banko gwishiniki ngino umuntu ngo abe nabuza ngo rakucondoza ntimbwe ntate cyo rakore iwe watungo mshago gamba nawe omugambe ro ko rukumanya utakambehero kanshisha kandi utakasigaye ikirunje cyo rukumanya ugamba mazima utanshisha utakandunga mnonga tumugambire yaguma nacondoza nakimanya ngo nacondoza ate namanya ngo hariyo akasidi wakitarraje nkabasa kumera mbwenu nija yagamba na Frank kana akora nawe Frank ija yangambira ataza baba serious atumurunji we namwe tamurunji atumurunji doshan akaine umuntu nyine kuyabe yagambire konkatari serious aryo mu Rwanda atakwama kanyo yareba ndi serious mbwenu kikamara imyaka ebiri atakikirize nkanyo ndi serious ndukugamba ndukucondoza na nyita kucondoza because nkanimanya abamba manya kama mango ari finally yikiriza mwagiturwa hi twagiturwa wera nyanji mu Cathedral St Peter's Cathedral wera nyanji ishe yabana we yamugita akagita Bishop Katonene Bishop Katonene akaritata akaba mpiro mu rugo kubanza Bishop Katonene kunahereze kwijankija kuko nagamba nkije mu August okwikumi yampa ticket naza South Africa Cape Town for the first time nazo munyonyi mbwenu namukunda nawe yankunda mbwenu namushango atugite yatugita twaza yuko nkana abanza nazo nataya yayo ndukuza yuko taye mu ndugo kubanza haro mushija munywani wanje bamwita Dennis ndi aba we natura kisasi akaba ari assistant chaplain wa UC in charge of discipleship niho namanyiri twatahizo wari yo kuzayo hope tukagamana ingamba nawe yajatije biro biti kunabugine Dennis mbara yandeba numukiga yatubona heka ako kagito mwana ingito yanje yamutama ikaba side zichendiremo atako kagito kito tiyagikunda yanyesiza twagenda twahika kabare twashika bare yazo mbata Dennis yangurure nkito ya bata wow najizwara surprising kutwarigireyo omwazyo omukazi yanje you had a nice shoe mwenu kuyarebere kariya akarangoma mwo mukayabisha twahikayo kayaba kagenda Dennis twahikayo baba gembuzi bahati abantu babiri embuzi yagwa barindeba mfora omanya nguwe kintu cyaterera konki eventually twagitwa ha St Peter's Cathedral wera nyanji hakwinjira kai n'abareberezi batanu bishop batanu bayatendinga twagitwa we have kwa munano okukwire kikize emyaka 13 bambi so abana ruhanga bahira abana yes ruhanga tihira abana bana tukagitwa kwa 2011 ruhanga yatom tsigazi ajuna Matthew 2012 ikumnena yatomishi yahumza Manuela 16 yatomishi Noela ariho 18 yata arinda amara
so tina abana bana umusigazi witwa Rintare umusine yo kubanza I see wisangoje Amin turi kugira ntendera best moment in your life best moment mbweshe nchimanyisa ki izoba ryashemize erwashemerirwe kukira gandi eritarokweba izoba ari kushemererwa kasheka nkaru izoba eri kuhindura amagara Ibrahim nabishatu byo kwa 5/19 obu Bishop Magambo yampa scholarship nubwo life yahinduka te yanje yo nkati yahindukire eyeka yitu ekahinduka akwa charo tukaba umuti kujogwajogwa mu mutine sente muri aho musuragoringa but now so turning not the happiest for me but the turning point Ibrahim nabishatu byo kwa 5/19 obu Bishop Magambo yampa scholarship hagati ye kanisa nuhensi yahindukire mazama korwa warugiro magara gense jinikizina kirunjiri yo kwenzere kure Kenyima ningasheshe tweta legacy ni nyenda omuntu nko kunani ngamba Bishop Magambo nko kunani ngamba John Tremblay abampere Fizi bakahindura life yanje ndikwenda kubumushomesa nkazo mu communications ndi hopeless ndi aho ndikwenda kutegana nkazo mu secondary nkashoma nyenda kundi banafire abantu bijukwe nkaba kwata mukono n'ubunku bantinesho konko umuntu ajukwe nkamuyiha umucucu na muhamasiko nyenda umuntu byo ningeze kuyamba abantu hariho umugurusi ahereze kufa akabaruye ko naze kumureba yajati ati Yesu yiza ati nyo Yesu wundi kumanya ngugu yiza kundeba yemuka yashitama echo nco ndikwenda abantu banyujukire ebindi nobunako kadje nahikana abo mworo naco ncoboza nyenda mbe nakoze recho at least ine omuto wakwasereho kwata abantu oyine ensigo yuwabyire eyamezire samwe ncecho okay ibigambo byo byamuheru turokuhendera yabare mnonga ebigambo byamuheru nyo kundi kureba ebyone binara biremu nubo abantu bankwasira mukono bakabashanga nyemerire umuntu aza kwata shango yemerire mbona jatije tugende nyenda kugambira abana ngubworo naro kutajya sente naramakamabi tugwe muheru wagira mani okefaho niyo katamburo rutambwe ensino wasa kugihindure yawe ne yabantu banyu mwazo mwishomero abana bandeba abana b'ishomero bato uzo mwishomero oshome ishomero n'ubya kwa ribi ritakurebukaje iwe shoma tamamani ruhanga yarebo inamani ukabyara ensigo najya kugitarara no shanga omuntu gwakura ebiti byazam ibinyonyi byayarkamu n'abantu bayotera humushana nimba shabangu watu ngo mushaka kuzo mwishomero shoma utashisho bwiri kandi ufe yo urwane mashija na makazi kore ngo wayihindura naho rukorwa wahahindura bo bazire bakushemerwa ubwo cyaro kikushemerwa na amushwana ruhanga rwara kushemerwa yes mboze kiri kuyongera kunura konkare katubanze twahumura yabare kochirho tukiri ha program reba hindugire no mugenyi witu omukuru Ruben tuyo no mujuni so reka tugumize munawe ati nkabanye nenjara yo kushoma mazama bwanyuma yo kurugo kwa hino koko naragambire kunashyire cyambugo umwaka gwe 2019 nabanza umwaka gwe nagumana ndusetoringa 2022 twazo mu covid kutwarigiremo na applying for PhD na cyambugo omuri public policy and governance okay and mwe kankore PhD na nyembe doctor aho kwenjara yiro niro byukushoma byine na hati nanti mwe kanshome na nyemare yebitabo kampura ngo yashome ibitabo yabimarayo nanti kambe mare na tandika PhD na ndio nishoma na hirwo muri process na tunga exchange program nazagana na maremizi yanje mukaga ndukandika PhD na connectinga na ba professors nagaruka mbwen hati na connectingire data already na generalizingire hati ndio nimpandika thesis wow nyina masiko ngorhanga yatkwasa mwaka gurukwija nimba ndi doctor so notajo tibisatu inomje noje doctor tinomje mazuma haleluya eshongeje so mbwenu mazuma kwero amazuma ruhanga nakwiho mu mucucu nyine ndio nyenda kwandika kitabo life je yitwagamba nyenda kucheta hopeful ashes
itaka mucucu konka kushanga gwine amasiko hope for ashes mbwe ndio nikora PhD kandi mpeze PhD akitabo cyo cyandikwe doctor konka nkongeraho ndio ninshoma je Munonga ni progressinga kandi nyina amasungu uwo mwaka go rukwija bya PhD bigumere to ka bizi predictinga nkanyo nikora na man so mbero byahare wabatine masiko ndemerwe P7 ndukujya ntiko naheza nkaheza senior fonka bamushamesa hata naza kuba doctor mazam arahanga natangaza sure amen so hariho bwarire muri ifu nga eskujiriante kuko mujobone minyeteri ya raifu ushorora barabamu usharendongo you know nga ati kugira ngo twazi yo mukanisa ikanisa kazamu yasimbe mizi kandi kunagiye icogera aha abana babiri umwe batoroka bakacamukamo kandi cya personal scripture union hata utino ko kugenda ukasharendongo konko tuya nkani ngenda kunga nkansi biremzo mukirabendoma na feeling ati nko wishemwe ebyo tibyanje mwe kugira ngo kintu kibamu ninga kwakire wari nga nkakigumamu na university nazo mu master seed worship team naguma nchirumu na nahakora nkamwe hati yukuze kwazo mu biterane babitacero konka mbere bihuye na president kwa chairperson wa marriage fellowship ya St Francis Chapel Makerere so nchirumu turi mu kintu of course nchijondwe karugo mu Rwanju kandi ni mangu wagarakayo no gwerwa kago cyangwa nta kwenda so mbwenu ebyo kurya life kugira ngo nzinze ko kusara nkendongo tindi kumano kuza nizo no kanisa saro ni saro muzicyo mu kanisa ebye bindi tinko bimanya ate cyeshongoro cyo kukira y'uburungi cyo gukunda Munonga nicyo kiye cyeshongoro mbwenu ni kihaje hariho cyeshongoro count your blessings name them one by one ayibambe ninchora no basa kuturabira mutuka hurreri iraka yaranke yakanyonza reka nkwatemo when upon life's billows you are tempest-tossed when you're discouraged thinking God is lost count your many blessings name them one by one and it will surprise you what the Lord can do. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what Lord has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, name them one by one. Amen. Amen. Oh, that is nice. Oh, ko tungarisha time ojitwazota. Well, kunku ni hata hinjirira abana ni I love the fellowship with them nimba twara tuzanko mu hotel twiruka twetorora ninzana nabo mpira weekend yahwire tukagora impira eshatu yona twagitera yaya izo barimo 8 hours of football ebira ko byenje twabitera the following day tukaronda twagarra mu ebira byona bikatika nkashaba mukazi wanye ndibishituje tukazana nawe yazo mugora mbwene ebyo nyone binkora ngamwe kunkura nashemero ntwara abana tugenda tujya hitwaza nanyenyenka katijengu ninkanye ninkunda environment ninkunda ahantu hari bushe emiti nishitamanka hansi yo muti shemerwa ninkunda coffee nyaka coffee omunju yanje ntatura mu coffee all the time ndi mukunda chai hata nakuta natanche PhD nagura flask specifically ya chai ninjitumbaga every morning nitwara flask ya coffee every morning kwenda kunywa ka chai kushemerwa ka coffee kushemerwa mbwenu kunkuza nko mu hotel of course tinkunywa marwa mbwenu ni nywa ka coffee nshemerwa niyo nashitamanka hansi yo muti nkaciringa nkahurira amabeho I feel very good namwene cinkundira hakaha nangizire nishitama Munonga amabeho gakorwa mu nyanja gancamura konka mbwenu okuja ngo ngende nyenka nzisamuya nimba ngiye kushitama no kuruhuka nanye ne leisure time no twara abana babari yo mu cyumuro baba tariho ninzo nyenka tinkushaka kuza yo Munonga nyenka naro munjena no mukazi wanje turiye cyo nyanja ndio mnyaruguru sebi nyanja bamba chetefe nefe so turyefe shemerwa mainly ibyo nibyo turukora oyine eka Kampala oyine bintu kashari ahabwe specifically wa kunda
ngo ganirije bunyaruguru wanyu imiziniyeri memories niyo ziri ebya bireho nate byabyo burukunu ubwo kashara nubwo nguzire yo tine kiriyo kunka kashara nayo ikingurire yakshware no renka nkakora yo korwa enshanku naza na rwentanga farm school so nayo kashari is part of me in kandi bya Kampala nza yo kupakasa kuno nomuka so nenteka yanje kunakubona cyo gukora gico rukuno Kampala nindugaye ni munonga nindugaye ni nyejara kuno ni nchakara ni nshemerwa ni zo mbantu bitu nimba kwata mukono banshagatira tukora hamwe kuronogera ngo the other time of bishop papa scholarship tsirabireho hatuno cyo kaburi umushija rukushaki kedsha kaba ubutwaza kuri yarwe tuma masiyora hinana kugambire umushija witu umwana witu Godfrey Kapira Karobwa akaba agize ati kumuriyenda kwija kuno ati mwijemba hita karyawushe mbwenu nkaba nintekateka ngo mbona umushiki kuno nkana bakabarum kanja kuraka kumbona tuze yokwe nze kuhinga nze kuhinga hati kogire ngo tinda wine scholarship ejo kuna kuzire munonga kuri nyina bijukuru kuri nintura ifumbi nigo mazima gende kumanya kuri nintura ifumbi ryaho kucoramerwa no kutegana konka Bishop Magambo akahindure ekayitu yona tinyenyenga yajimaraho yajiha face yajire kejwaro kisiya yajihawe kishwaro mbwenu Bible chegamba ngo kashitamsomisho gananka akakweho mucucu yakashitamsa n'abanyinzi nicecho ibyo byaho hati tugenda travel aramuntu aje twonkashiwe enyonyi kawaza kuzindura mu bugari ntugenda ntugaruka mbwenu ebintu bikahinduka ureba umuntu umwe cyaka basa gukora ikayona kagihindura just mureberezi kushanga uko akakutakuriye so mbwenu hogire ngutarankwasire hamukono kuri nanogire kimwe nkuzire kuri ninsibo kwe nyanami mbwenu rayifumbi nkaba nintekateka kwija kutandika nkakaduka ukashanga noguzo biriti ukachero kaza kuhinga duka ucergeza sha munana ukigura kaduka kunke byo nabe nintekateka no shangana wakatandika nikagwa kunke kimanya kuri nimpinga nkasharura nkaguza buto naguza tukarya tukabyama tindukamya nkanyine capacity kushomesa abana definitely no abana ko batakushoma kurubina nco nyina bijukuru ko bashwirwe ahabu ko je nkacena na mwenda nkashwera amushwa nkenko kanja kushwera umwana mu myaka 2 nena kuri nayi no mwana yes so hatwe nyina bijukuru ndio mugurusi yacaro ndukhabura no kutabeka ntabana hazoro kwabura nabasa kubaho birori nko musinzi ni woro kweta gukwaburwa hatamarwa nkani because twatugaruma tugahisa amarwa gakaga twitoriye buri mara kunyamaro mbwenu umwaka gwara ku Rwanda 92 nagwa ninywa bagatutuma abantu tugareta bakonywaho mbwenu Christmas yari ku Rwanda 92 ha bagura marwa twagareta muka twatanka ganya tata kariyo mburuzi konka katariyo aho Christmas akaba ryokwe twatamwina hakanse twaturiyo muka mbwenu Ibrahim na mukaga bikwe 12 nanywa marwa nazo mchitanda nabyama nkahemuka nketamwa erizo nkagira ntindi kwijagarika kunyomara kwihebera na mukaga biko 12 tinkanyaga maro kandi tindi kwenda kwijaganya ntabwo kuba negateganza so mbwenu nkabendi yo mcyaro ntasinzire ninjera konka tukamanya wabura umuryaho nogaraka norozaho Ndio tibishinanga bishi oryote norozaho maybe nkabe nsinze mpanuro ko mbara tuguma yo kuri ndiyo mugurusi yari kuteganisa mwenu no kusimara hanga mazuma no kunda byo kurya ki ivyo kurya wana ninkundoburo kundoburo nebenyanja konka generally inyama ninkunde inyama akora kwija kubona beyo kizeyoba etekire ni imbirya uburo nimbukunda
mainly nambwe nomuka bafiringa ngo bankoreje banshemeze nabateye kuvuga kandi ko keza kagoya nkibamanyisa ngo nashemerwa yindi mwebare muno karoshe nicacwana stama haro recent baheze goyo buru nyigusuru yari unka kwenda ngo untakaita culture na moral ai buru narya nabega habana naba kugira ngo bukacendera butandemera konka mwe no buru na ninyama na nebinyanja ibyo nibyo ndukunda munonga ni imbirya nshemererwe mazum hati oryo munyabitabo munonga ko umuntu ya PhD exposure yawe ni impango no mwanya go gukora nebitabo burizoba ninka kigambo cyo bwenge ninga quotation eyo rabwine somewhere eka kwiga ukajukunda kustamba nkashoma novel one things fall apart harimu quotation negira ngo he who works for a never-doer will have nothing to show for it except his head covered in earth and grime. Hindura abatashinga rujungu. Ngo wakore bitarukurgamu utakwenda koraje tine cyo ryoreka nkekijume cyarwo mukora kwawe koreka okwemuka ukashanga umvugo wa gusherekera mu mucucu. So eco nyowe ni kikuru ahabo kuba ni burijo nje katkore kurunji hariho na Bible verse tinkwishwa herije konkane jangu utakora nkora abantu koreka abantu koreka rukora ranga so nyirwa guryo mu naza gukora ni ngukora ni kurengu nayi hamwe kintu kirunji cyo ni kindu kutahengaro zanje no ni nkikora kurengu aha muheru mbwenye we haro kitabo kindu kunda kushoma 7 habits of highly effective people by no hogumshisha konka the chapter yokubanza nejangu begin with the end in mind utakatandikire kintu banzurebe ahi rukwenda kuza ahakayicana cyo kurebaho cenjo tukwimkote nayombeka no nojo tebishenge bina umuryango zaha amabati gabe gati utina takati na musinje nubanza wagireba nango hati no murembo guturumba architects mbaje designing ugireba hazebonere ku mbweno otakatanche kintu cyo nanyo nimbanza na planninga ndeba aha muheru nja kugira kibeke beginning with the end in mind utakakora kintu utakureba kicero kuza so that is my major interest and of course wagambe cyebitabo PhD ne kuhindura ubwongo completely hindura no kurukutura ne hindura naki aho kwa no shome ibintu bingi ohandike ibintu bingi mbwenu nicecho for me ikintu cyo kinguza kwa imbanza na planning okukirukija kuba naheza kuba satisfied hati ntandika kutabija ngo ntira kubereye bazwi progress nincereba ntandika ndikumanya direction ahere kuza ntambara ndikuzayo babare mno mugenzi wanje wari ya program okwenu ko twahendera kandi ogweno we yari omjenyi witu omukuru tweno mujunira Ben kandi ogweno principal PRO wa Chambogo University ebigambo byaba birungi mbwenu tinkubasana no kumanya uko nkwasa kubigaraka mukonka nimpamye wogumira ha program bizimazima tuwaguma no shana iwe woryo mumbera urufuteka teka ngukira kubasika omuntu nabasa ko ariyo mumbera yihano atine nangwa naho kurara konka hati ni principal PR you can imagine tar nangwa na senior ningati ebyesa korana bitangaza nikirisa tumuraho twenderaho mwe barabo gumaho ebye biro muri ya program muhurukize mboziye no mureba nimbasima munonga program reba hindujere neberho burizo bari ya Sande shahi naze kiro ejegarwa muri wa kabiri shaha mukaga guhyango and bet komjuni nyine asafturia hebwa Gerard Katusabe Prevence Akampurura nabagenzi bitu aha team yareba hindujere nimbeneze birungi byonka mukama bandendere